أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lansonkoncey forum number 1, number 2, m be ali kontoŋ na, m be moo bee kontoŋ na, m be n na adminolu kontoŋ na, a neeɲolu, ka taa kaaɲolu, ka taa Kuresi niŋ Hasimi, n na sirifu musoo meŋ be diyaamoo la m baa nooma. M be Professor Saɲa nooma, Jaarikaɲolu, aniŋ moo koteŋolu, aniŋ diyaamulaalu bee. Ndeysaan, a balafaa warata. A balafaa warata. A balafaa warata. A balafaa warata. A keta balafaa ti, balafaa meŋ ye a loŋ Gambiya le be looriŋ, miniteeroolu be baadandaŋolu la, miniteeroolu be moolu la buŋolu kooma, miniteeroolu niŋ kidoo mu Gambiya maŋ problème soto. Adama Barrow ye Gambiya bula, Senegal ye a ke battlefield ti, a ke kele dulaa bankoo ti. Gambiyankoolu, ali wuli, politicienolu ali wuli, individualolu ali wuli, ŋa kuma duniyaa ye ko Gambiya te ke la battlefield ti. Lansonkoncee le ka diyaamu, faamata diyaamu la bari m be message dantaŋ kii la Gambiyanoolu ye. Hey, ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti, ɲiŋ maŋ ke GDC kuu ti, ɲiŋ maŋ ke party kuu ti, ɲiŋ mu Gambiya kuwo le ti. Atolu Gambiyanoolu mennu ye a loŋ ko ali selfish ta, ali maŋ ali diŋolu kanu. Because ɲiŋ meŋ ka naa teŋ, ali be meŋ na teŋ, ali ka Gambiya le tiɲaa. Wallahi, billahi, tallahi, ali be ali faŋo tiɲaa la. Nte Lansonkoncee le ka diyaamu. Nte meŋ ka diyaamu teŋ a ko a. Wallahi, sirifu musoo i niŋ baara. I maŋ dindiŋyaa kuma fo, i ye bankudiŋ kumoo le fo. Ɲiŋ mu bankudiŋ, i maŋ musuyaa kuma fo, i ye bankudiŋ kumoo le fo. Nte fanaŋ buka kee kuma fo, n ka bankudiŋ kumoo le fo. Ali n na bankoo ye wuli, ɲiŋ te Fooɲi la kuu ti de, ɲiŋ mu Gambiya la kuu le ti, bii miniteeroolu be Senegambia le. M be Waali fo, Waali jiiniyoo be diyaamu la, bari ŋa moo moyi. A ko a maŋ tabiya niŋ i ye ko a be touristolu teema, i niŋ boroolu ka duŋ buŋ kono Senegambia. Ɲiŋ baadaa la bii, miniteeroolu niŋ motoo niŋ camouflageolu. Fo itolu ye kele dulaa je baadaa la baŋ. Ka na touristolu, ali la tourist tiɲaata. Duniyaa, ɲiŋ meŋ keta teŋ, duniyaa bee le ye a je, duniyaa bee le ye a moyi. Ali ko Adama Barrow, wo le mu ntolu la président ti. Adama Barrow, wo le be n na bankoo ke la battlefield. Muŋ na n na Senegal maŋ ke battlefield? Muŋ na n na Senegal la territory maŋ ke kele dulaa ti? Bari Gambiyanoolu masiiboo malata ali kaŋ. Gambiyankoolu a keta masiiboo ti. Gambiyanoolu a keta parliament ye wuli baŋ? Ɲiŋ dipitee buŋo maŋ dissolve, ye wuli? Because minister kiliŋolu meŋ be jee, hani bii wo minister kiliŋolu le be jee. Ɲiŋ parliament maŋ dissolve. Bari Adama Barrow. Bari ɲiŋ te Adama fanaŋ watu la, Lansonkoncee le ka diyaamu. Nte meŋ ka diyaamu ali ye teŋ. M be a fo la ali ye ko billahi n kalita Alikuraanoo la. N kalita Ala la, n kalita Kiilaa la. Adama Barrow be kuu ke la Gambia. N ko ali ye a je le. A kaɲeeta December on the 4th. A kaɲeeta. Bii m be January tili 29 bii. Adama ye battlefield samba naŋ Gambia. A ye Gambia bee, ɲiŋ maŋ ke politiki ti. A ye Gambia bee bula problemoo kono. Mennu be tourist, mennu be baadaa la, wolu la haajoo le tiɲaata. Wolu te feŋ ke la tourist, because touristolu be seyi la le. Niŋ touristolu faŋo, niŋ mantaa maŋ be, saamee be i evacuate la. Because i be a fo la i la moolu ye ne ko, i be a fo la tourist board ye keloo le be jaŋ. Touristolu be kumandiroo ke la saama. Sinindiŋ fulaayoo be soto la, saama fulaayoo be soto la, sinindiŋ fulaayoo be soto la, mennu be futa la. Ite naa la a je la Gambia koteke. Touristolu wolu te naa Gambia. N ko m be January le kono. Ali taa sii. I ko ali ka Senegaloolu bondi naŋ Senegal. I kana Gambia ke war ground. I kana Gambia ke kele bankoo ti. Minister ɲaa be a la, dipiteolu ɲaa be a la, directorolu ɲaa be a la, Gambia diŋolu ɲaa be a la. Haa, bari ɲiŋ keta masiiboo ti Gambia. Gambia bee le be kuurandiŋ bii. Niŋ meŋ ko Fooɲi, i ka faniyaa le fo, Fooɲi dammaŋ nte, Gambia bee leŋ. Ali kana Fooɲi fo de, ali a fo Gambia be haamu kono, ye n haamu le. Adama Barrow ye Gambia bee haamu. N ka meŋ fo ali ye a siita. N ko ali ko Adama le moo kendoo ti. Ali ye a kalindi Alikuraanoo la. Ali ŋa taa. Nte le mu Lansonkoncee ti, m be ali kontoŋ na Sirifu musoo, m be ali kontoŋ na, m be Jaarika, m be ali kontoŋ na, m be ali kontoŋ na Professor Saɲaŋ, M be an na ɲolu kontoŋ na, m be n na adminoolu bee kontoŋ na ko, m be kontoŋ na Waali Jiiniyo, thank you very much. Aniŋ kewo meŋ ka diyaamu baadaa la teŋ, Senegambia teŋ saayiŋ. A ko, jee be maneeriŋ baake. Haa, Waali ye ɲiŋ meŋ fo le mu tooɲaa ti, Ala baraka baake, Lansoŋ Konkee le mu.